hanoin, desentralizasaun ne'e pilár ida fundamentál tebetebes. Tanba ita teste ona katak durante 24 anos, buat hotu-hotu konsentra iha governu sentrál, ita halo dezenvolvimentu, halo progresu, maibé metas ka indikadór ne'ebé maka ita define, ita la konsege atinje ho konsistente. I segundu, ha'u hanoin, tenke iha estratéjia ne'ebé maka sólida, ho inisiativa ne'ebé maka'as para atu hasa'e reseitas non petróleu, labele depende demais ona ba saida. I terseiru maka halo ona polítika diversifikasaun ba setór estratéjiku sira, liuliu setór produtivu sira para investimentu ne'e, médiu ka longu prazu ne'e sempre iha nia retornus ne'ebé mak sustentável.